Mbasha Studio. Didebagi lulu a balogi. Kula machawi. Ni nawe nujishosho ng'wana kamaruno ging'wichane. Kujipenda maadui kama mimi. Nidute kuja ha nhumbi ya ng'wagata. Hali mfumu Moshi. O ng'wana Juma ng'wizukulu Makunga. Hehehe. Hali mayu ng'wana Hamisi nu ng'wana Kulwa. Hali mfumu Jitendo. Hana uganga wa kubahatisha. Kaya wachiwe ya jumla no. Noro gete ginehe. Kayo nizegana te koko kangu nene. Noro mzegane kwanza nonge jangu sawa. Nabile mwenge kutajimya kwa bonzumbi. Jashikile ndago. Nilekage na batumamila banhu. Kutumamila banhu. Myaka enga. Yani ulu unisiga. Sawa sawa churo mempigo memondokeza mwendo. Sasa. Wetutumija nyahinga. Tetemeko la ardhi. Nali mwa Moshi aho jumlila. Wewe. Nali mano changa. Ani tebo butekeruru. Tebo kota kesho jima na manda. Wa tuje tukaga tuje na manda. Ilya shingirima. Yeah, yeah, oh, mwaka benzo. Ilya kayekere. Ubutemi ng'wana yunge tukina kwana wele. Ete kwetu ndukaja. Ndukaja. Ukwenu sakara. Ulilemba. Kina mazamba kakashikani cha. Yani ukichezea bahati. Kuwana toto mukashinje bikurumana juhu tupekela maila tubasimizile Tanzania. Oni kwa hoi mashinyeru mana yombela. Mikoa inga iyo na tena shiku. Nangaburo. Mu Kenya no. Ng'upaga bayanza bane, ng'upaga. Tukwegela na tena shigero rubiza. Ila nukwene bakonilagejaga kushika tuje tukitumamila mabina ikina balizisha mimbo. Wewe. Emoshi nalilomba baba kanibalikilage unilinye isumbi lya butemi na basimbizile Tanzania. Nemakentulula nunyego ikoko kukabila kikoro na jeni. Kubururuka ng'wana ng'wa ngoro ng'wana ng'wa yunge. Hebu rudia tena kuambia. Yabachiwe ya jumla nuru mkayuni zikana teko kangune. Nuru bete ginehe. Nuru mzikane kwanza nonge jangu sawa. Nabile mwenge kutajimya kwa bonzumbi. Jashikile ndago. Eja kwita kilulu. Ja kutumamila. Nileka ginaje, nileka ginaje. Myaka enga mkutumamake milimo iyo tutenabone nzorobo. Nyamka kita. Mkafubolele zumo. Mkafubolele zumo. Ekatingi na kanyahinga na zimbezela mure kwa na tasuze jaga mure mwaka. Nali mwa Moshi aho jumlila. Hang'wa mongo. Nali mano changa. Ati hekelu mukotake. Mukota kesho jima na mata wa tuje tukaga tuje na mabina kuti yeye o mwaka. Oni kwa hene Simoni, mwana Teresa. Utemi mwana Simoni Denjo. Kina bana werero ete kwitondo kaja sakara. Kina mazamba kakashikane chaka chizonga. Ulu lisamba lyako lyako kwa gete lyupashiwa. Imekwisha hiyo. Maila tubasimizile Tanzania. Eka mikoa inga iyo na tena shiku. Mmo hali lulu. Mmo Kenya nuru. Ila nukwene kinehe. Tukwegela na tena shigero rubiza. Ila nukwene bakonilagejaga kushika tuje tukitumamila mabina ikina balizisha mimbo. Emoshi nalilomba baba kanibalikilage unilinye isumbi lya butemi na basimbizile Tanzania. Nemakentulula nunyego ekoko kukwabila chikoro na jeni kubila. Ushilwa na banhu jilongo mo ng'walugwisha. Bebe Nyalali oni Mashinyali, pamoja nu Rangi ya Ndoma, ng'wilagi u babu Moshi, u ng'wizukulu Makunga, atutemele mabugota gete ayo ati na wahi kuntemela nghemba ose ose. Tuje tukatuje mbina, nu ng'weya kulumba. U ng'wizukulu Makunga Moshi ganitegelekage, nalihigwa nzila makanza. Nakwigwa kale nushujimana mada wangu, galagulaga bachoji na bamajimbo na bakulima na basuluju mangangu. Mwalimu Saudi, Sichoni, MC wangu. Nitangazie ngoma zangu. Kanabonile yawe ngoma manga yako kwa bele jikoro. Uligosha Moshi okung'wa Makunga iyo ukwitumamaga misumba. Kina manumba ukakomaga chuma. Kenele taifa baba likapongeza iyo ukwitumamaga misumba. Ilimbiwe ng'oma ini ilelo ilimbiwa. Saa 8 ya bujiku hangi. Barara kapya barafiki. Nalimana nilisanya na machawi duhu. Aita kanisura mwambasha ha. Geta gege yu. Kumbe bado upo. Kura mapongori. Mama. Oticheyekela. Oheba heba lulu. Nakukulila kalimu kuba gete ng'wana Hamisi. Nu ng'wana Kulwa. Aha buganga namuwile, nakung'witila maengo. Eboshi ulituma masafi jima na buganga, koleka maesho kubate na kumana, mpaka malindilo bulung'anyo lugumo. Ukajila kama ng'ombe. Abahemba kana babona bingi shumlila abo bakwabele jiko. Ang'wa Moshi baba basaba bingi. Nakubatajile lo abo bakasabila ng'wa manga. Baliho Bakenya na Barundi ni Rwanda kashigaga. Abakanyana. Bakamuomanya kashigaga. Uyirumbuye o raisi o Rwanda gete. Bibi. Nu Makongo muna Kenya. Umwizukulu Makunga Moshi kanitekelekage. Nalikwanzilo. Nalikwanzila Moshi, babu. Nakwigwa nushujimana mada wangu, galagulaga bachoji, na bamajimbo, na bakulima, na basuluju mangangu, kubasabyaga jisumba. Emifano kanabonile yawe ngoma. Nasagaga nene tukie studio. Nalimba nene tu. Saa 8. Okung'wa Makunga iyo ukwitumamaga misumba. Kena manumba ukakomaga chuma. Kenele taifa baba likapongeza iyo ukwitumamaga misumba. Ing'olo yawiza ukabariki umanga. Noho Mulungu welelo. Okapumba mamihayo mwana bakakulanga ng'wana ng'wanene, ng'wana ng'wamizo. Ng'wana ng'wayonge. Mayo ng'wana misi no ng'wana Kulwa ng'otufuwa jisumba tuje tukayekelwe na mabina na babaraka no mapoloso mu chambo chobugota. Mashinyari bebe. Nakung'witila maengo. Nyanda ntaratibu hangi wene timba. Ote kunsani yokwe. Koleka maesho kubate na kumana. Mpaka malindilo. Wapinya nduma maduru. Mna mizani. Ukajila kama ng'ombe. Eke mwana kamwa. Abahemba kana. Unitabulila pole pole batensa bane. Abo bakwabele jikoro. Paine kwa mama la mama. Basaba bingi. Tupo kwa Abo batajile lo, abo bakasabila ng'wamanga. Baliho na Bakenya. Bakenya na Barundi ni Rwanda. Haga na Barabu gete bakwinga Omoni. Mba Omoni, mba Omani. I si yategemea ng'wei. Nanimijaga nu Tofanji, untujo bicho kulali lelo. Tunakesha wachawi. Tuja ya bugota bo ng'wa Nkurumu na bo ng'wa Moshi. Kura mabongori. Yani balalaga pya barafiki. Nasagaga na machawi duhu. Saa 8 ya bujiku ilitulwa i ngoma yeniyi. Aha Mbasha Studio aha. Baba Lao. Nali nabo pya bayanda ba Mbasha. U Kosi nu Jafeti. Pamoja nu Imo. Babizaga uyela abachawi bujiku. Ulu biza aha Mbasha basola bisangila bisama iku. Yagitagile nzu duhu. Bita giki, ahahaha. Mkuu wenzetu mchawi. Ujarara. Nubawila giki abashabiki abo bakacholaga kusaba, biza aha nhumbi ya ng'wa Gata, bumpandika u Moshi, u ng'wizukulu Makunga, jija h'inamba namusomele tamu. Tulaga 0787, tulaga 12, nzugu tula 23, umaligija 00. Yingi yiyi aha nshabiki, tulaga 0753, nzugu 99, nzugu 46, umaligija 70. Huga gwesa lishinga lulu mkuu wa mabongoli, mkuu wa wachawi. Lilo lulu. Nimbe nshinga gukutahija banhu, mukudegeleke bahemba. Hemba jindi nulu jichaga, mukudegeleke bahemba. Alihandulila. Geleke bahemba, muyutumamila jisumba. Wewe. Nali ng'wa Moshi dililo, u ng'wana Juma u ng'wizukulu Makunga. Mfumu ntaale sana. Bangi ng'waguyomba giki nsani, angu jikalomalomaga. Shikaga wiboneleje. Ekusulaga tamu abana ba ng'wa Moshi lulu. Uyaho Juma Moshi. Uyaho Mariko Moshi. Baraka Moshi. Jonas Moshi. Ugwilija lulu aha ga mama, ga nina manake. Ga Halima Moshi. Ka dokita hangi. Yani ng'wa Moshi kusata na kulagijiwa lushinge. Uditwikala ohita kugete jwi. Uyaha hangu Rehema Moshi. Uyaha na Kaserina Moshi. Pamoja nu Jamila Moshi. Sukunsule lulu nina Moshi. Uyaha alitana kangu. Alitana kangu gete ng'wana nani hana? Ng'wana Kahamba. Ugululu ku bizukulu ba ng'wa Moshi. Iyahi Baraka. Ing'wana Jumanne. Iyi gulitemaga lubili ubisama iku. Ilikuli amabongoli. Tugwaha likulwa. Nu Doto. Uyaha na Peter Juma pamoja nu Lilian Juma. Pamoja nu Hasani Juma. Susuba gugu bazunaye ba ng'wa Moshi. Uyaha Gachwele. AKA Lyamaji Muhensa Mboi wa Numbi. Sugwaha limponda kado. Agikalaga hali ung'wene unghana. Agikalaga Bukumbi ya hali. Yahajitagaho. Aha Bukoli. Umyala eshilulu gete ng'wa Moshi. Nanghwe wizila gudayaga gankoya makoye. Ho. Susubaga hangi ng'wana ng'wa Ngolo. Ugampandike gete umakoye, ung'wana Juma pamoja nu Tano ng'wana Juma. Alucheya ung'wana Dalali kinehe. Numona nulimi, umna ng'wa Lugulu, ukipenda mwite Sikora. Yo! Namonaga nunkwabi ung'wana Elias, agikalaga Kaloleni. Susubaga gubahemba lulu ba ng'wa Moshi, abo basabya. Uyo aha Kanyana. Uyilumbuye gete u ng'wa raisi o Rwanda. Gashitanga u Moshi agalagulaga na banhu ba Rwanda. Uyo aha na Makongo. U muna Kenya, bebe. Uyo aha hangi alihayiwa giki, ofisi ya raisi Francis Mtungi pamoja nu Rafaeli Mtungi, ofisi ya ng'wa raisi. Ashinaga degelaga guhoya na baraisi gete. Uyo aha ungi alitanwa Nasoro Mansuri Ashura. Ba Omani lulu abe na bagete, yani ku Barabu nuyomba Omani, kuba asalamu alaikum, asalamu. Uyo aha Masanja na ba Riyadi, Jileka, ng'wana John, na Mbeya, uyo aha John Kahama, basimbi abe nabo pamoja nu Simoni Kahama, nuyo aha na nani nghana Rafaeli Kahama, nawe nsimbi. Bebe, Alumzehe Mpalabala na Burundi, pamoja na nani nghana aha. Nansalimie nu Doto muna Nhumbi, unchajisha umasimu shaho. Pelaga lulu kubinga ba ng'wa nani, a ba ng'wa Moshi, uyo aha ng'wana Robert, u nke o ng'wa Juma, pamoja nu ng'wana Sanju nke o Baraka. Susubaga kuba jirani lulu a ba ng'wa Moshi, uyo aha ng'wana Machia, pamoja nu ng'wana Maige, pamoja nu ng'wana Paulo, pamoja nu ng'wana Ng'wele. Alimgisha sana u Moshi, u ng'wana Juma. Ho! Yani pye uyo gacholaga kusaba, njo kwa Moshi, u ng'wana Juma u ng'wizukulu Makunga. Ati mugayombaga ya basani, na muguduka na makoye ging'we ga mutula pye myaka. Nanhamile lulu Manga Osolo, u muna Igusule sho nzazi, alitanwa Shigela. Hey, nawe wababaniko na jini jonzehe. Salamu zimfikie Afande Musa, aha Mbarali aho ya Mbeya. Pamoja nu nani nghana uyu, Jimpande ko Riziki muna Simbo ya Ndara. Rafiki zangu kipenzi hao. Mwalimu Msauzi, kaa vizuri kwenye maiki. Tangaza vizuri jina langu, mzee wa chwa. Wapi ticha wa staili Gangabara, Nyando na Bariadi. Komelejaga u ng'wana Toma nu ng'wana Tereza. Kundi lya basimba bunonu nulu bavuruga mipaka. Wapi Nyando Magodoro muna Mizani, AKA ng'wana Kang'wa. Komelejage hoyu Pineapple mama la mama. Pamoja nu mama Mary ng'waniki muna Bariadi. Pamoja nu Nkwimba Kadogo Mashine. Arua na Kinehe pamoja nu Joyce. Ugwesa ha butambulisho lulu. Aha likulu ng'wana Shigela. Namlemeje sego na limbina. Sembagulagi gete. Wapi Mashinyeri? Mashine ya kazi pamoja nu rangi ya ndama. Dore ng'wa babu. U Moshi. Ng'wa mfumu. Ng'wa mfumu. Mbasha Studio. Baba la.